Yoo, assalamu alaikum. Kay juma mubarak, juubeerilaalu. Toolu maŋ finti naŋ foloo, bari butuŋ n be a fo la moo bee ye juma mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Facebook sutuŋ diŋ, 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 puru a si janjaŋ. N doomaa Angela, i nuŋ baara, i nuŋ baara, i nuŋ baara. N be i kontoŋ na baake, baake. Finland be ɲaadii? Family be ɲaadii? Facebook sutuŋ sutuŋ diŋ ne be ke la ɲiŋ ti. Bari janniŋ n be a kumaase la, because bii fanaŋ mu lundoo le ti. Alhamdulillahi. Bii juma lumbaa, 23rd of February. Ŋa a je le n na jata baalu, moo kende luŋo loŋ bii ti. Ŋa moo dantaŋ loŋ bii, wolu be i la birthday celebrate kaŋ, moo kende baalu loŋ ɲinnu ti. N si a foloo Aminata Ba la, Ajaratu Aminata Ba. N be a fo la i ye happy birthday to you. Aminata Ba, whatever moolu be celebrate kaŋ, i ye a deserve le. You deserve it. Because Gambia bankoo ye i suula baake puru a ye bo. I be i la baaneehoo kono, i be i la kayiroo kono, bari hani Aminata Ba suuta tili Gambia kuwo doroŋ a be wo le to. Woto n be a fo la i ye ko, on behalf of me and my family, happy birthday to you. Ala meŋ ye ɲiŋ luŋo jamaa, jamaa juura. Alamaa Jaari fanaŋ ŋa duwaa ɲoo ye. Sister Aminata Ba, I am proud of you. Yes. I don't think I can measure you with any word. I la banku kanoo, i la kindness, i la humbleness. Keep it up, my darling sister. Happy birthday to you. Niŋ wo bota jee, n faŋo doomaa la musoo, Alhaji Seeni Maroŋ, a la nomoɲoo seneŋo miŋ keta Aja Maimuna Siise Maroŋ. Ali be Aja Maimuna loŋ ne, UDP TV and Media nuŋ. Bii mu wo fanaŋ na birthday le ti. N be a fo la Aja Maimuna ye ko happy birthday. Alamaa Jaari fanaŋ, n niŋ a ye duwaa ɲoo ye. N si duwaa ɲoo ye siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa, n be a fo la a fanaŋ ye happy birthday to her. Niŋ wo bota jee, nte faŋo teeri kende baa, n kacaaɲoo baa, n kanuntee baa, miŋ keta Mbasire Demba. Mbasire Demba, wo fanaŋ na birthday loŋ bii ti. N be a fo la a ye ko happy birthday to her. Alamaa a ye luŋo fanaŋ jamaa jamaa juura. Saŋ jamaa, siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa kono. Aniŋ moolu minnu bee ye a loŋ ko i la birthday mu bii ti, aniŋ minnu fanalu taalu tambita. Seeri Paaboy Saane kunuŋ, a fanaŋ ye a la birthday ke nuŋ. N faŋo doomaa Bamba Si Maane, wo fanaŋ ye a la birthday celebrate nuŋ. So, n be ɲinnu bee celebrate la, n be a fo la moo bee ko happy birthday to everybody. Minnu ye a loŋ ko ali la birthday ka bo naŋ kabiriŋ on the 18 fo ka naa bii la. Yoo, niŋ n bota wo to doroŋ, n naata very short, ali ye n ɲaaje le. Kuŋo be kuliyaariŋ, siinoo be n na. Bari kumandiroo siyaata. N ko ɲiŋ, miŋ be n dahandi la, ŋa short Facebook o ke doroŋ. Moolu be daha. Minnu ka nte lamoyi, minnu ka n na kumoo taa. Momodou Sabally, Juma Mubarak, n na brother. Momodou Sabally, haasidiyaa nafaa te a la de. Nafaa wo nafaa te a la. You see, n lafita miŋ fo la moolu ye jaŋ, Momodou Sabally, a be UDP maakoyi kaŋ politikoo la le. Momodou Sabally, a baraka. Continue UDP maakoyoo la politikoo la. Haa, because tooɲaa le be UDP bulu. Mamadu Sabally ka taata Bakoteh dump site le. Ala tentu. Ŋa a miira ɲaamoolu bota dulaalu to i ye i naati dump site. Nte ka a miira a be taa suwolu le kono walla siloolu kaŋ. A ko ɲaamoolu felente. Bari a taata Bakoteh dump site le. Momodou Sabally is an agent. Ɲiŋ waatiŋ kono a be agentiyaa le la. Ali bee ye a la nataaloo je le aniŋ Adama Barrow, Adama be a forolondi kaŋ a ye sisoo muta. Ali ye a la ɲaadaa je jee le. So to please Adama, because hani i ye a sori kaboo le kono, a te Ba Ousainou maa la de. Niŋ a be a ke la, a be wo ke la indirectly, a be doolu le maa la through Ba Ousainou. Bari Ba Ousainou faŋo, a te wo maa la de, ali te wo je la de. Ali te wo je la de. Bari a be doolu le maa la through Ba Ousainou. Anduŋ a ye a kumaase le. Bari ŋa ɲiŋ fo a ye le, n ko a ye Momodou Sabally, the kitchen, the heat of the kitchen is too hot. Even the smoke is penetrating through the chimney. I te ɲiŋ resist noo la. Bari Ala tentu baa, a be maakoyi kaŋ politikoo la, politikoo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake. Momodou Sabally ka muŋ ne fo Gambiyankoolu ye, ko ate maŋ ke tooɲaa moo ti, ate maŋ ke moo tilindiŋ ti, ate mu haasidoo le ti. Ate ka moo juubee le doroŋ, niŋ a niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ doroŋ, a ye i koŋ, a ka kaŋo laa i la. Momodou Sabally be wo le fo kaŋ. Momodou Sabally, muŋ tuma la a bota UDP, muŋ tuma la Bakoteh dump site be jee? Muŋ ne ye a tinna biriŋ a be UDP, niŋ i ye a tara Momodou Sabally ye Gambia le je, ate lafita Gambia le la. Muŋ ne ye a tinna a maŋ finti noo, a ye a fo ko hani, m be UDP ɲaa wo ɲaa, bari Bakoteh dump site be teŋ ne. Momodou Sabally, Gambiyankoolu, a ka ali ketu le. N ko ali ye politikoo, wo le la n ko moolu ye ko ali ali faŋ dahandi. A be advertisementoo le ke kaŋ UDP ye. Thank you, Bile. They are not politicians. Wo le la n ko, are they genuine politicians or comedian? N ko, nte ŋa bo Gambia. N wuluuta Gambia, n menta Gambia, fo n bota Gambia. Niŋ nte ka naa loo, n ka taa Senegal. Ali ɲiŋ lamoyi de. Niŋ n taata Senegal, n ka a fo Senegalnkoolu ye ko, n ko nte faŋo ɲanta wuluu la jaŋ ne to, Gambia maŋ beteyaa. Ali lamoyi de. Senegal hakkilimaalu, wolu bee be muŋ ne je la, i be a fo la ɲiŋ mu moo kurumbaa le ti. Niŋ a muruta Gambia, a be Senegal fanaŋ tiɲaa la Gambia teŋ ne. Does this make sense to you people? Ko Gambia diŋolu be Momodou Sabally je kaŋ ne ko a be haasidiyaa le la, because muŋ noŋ, niŋ i ye a tara Momodou Sabally is a genuine politician, muŋ ne ye a tinna biriŋ Momodou Sabally be UDP, a maŋ finti ka a fo Gambiyankoolu ye ko Talib maŋ jari ka a support because a maŋ tara dookuu ke kaŋ, i maŋ a je Bakoteh dump site be ɲaamiŋ. Bari a ye i dee, hani i ye a tara ko a be Talib kele kaŋ duuma. Bari a maŋ haaɲi la ka a fo, muŋ ne ye a tinna a maŋ haaɲi la ka a fo, woto ate maŋ Gambia je. Baawo Ba Ousainou, niŋ wo ye miŋ je Gambia, a be tiɲaa kaŋ a ka a fo le. Aji Yamu Ndaw Yabo be wo le ɲaama. Aji Yam Seka be wo le ɲaama. Aji Sukaina Ka be wo le ɲaama. Talib Ahmed Bensouda be wo le ɲaama. Landing Sanneh be wo le ɲaama. Yankuba Dabo be wo le ɲaama. N ko, muŋ ne ye a tinna bii Momodou Sabally be finti la, a ko a taata Bakoteh dump site le? Momodou Sabally, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo i ye jaŋ ne. N ko i ye ko kuu jamaa le be laariŋ n bulu taabuloo kaŋ, ŋa miŋ loŋ i la karoo la, Barrow faŋo bulu, i maŋ miŋ loŋ. I am telling you, my brother. Wo le ye a tinna, n ka i yaamari niŋ duuma la. I ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. Ite ye a loŋ, nte ye a loŋ. N ka i yaamari niŋ duuma la. Daliiloo miŋ ye a tinna n ka a ke. Because i ko, niŋ moo miŋ ye a loŋ ko a filita le, a filita. Kari ali bee kana ali daa bondi a la kuwo to. Ali ŋa a maakoyi. Bari ɲiŋ politikoo beteyaata baake. Baawo ɲaamoo, nte la buŋ kono jaŋ, ɲaama bokisoo felenti, miŋ ye a loŋ ko n maŋ suula feŋolu miŋ la, n ka i fayi daamiŋ, luŋ ne ka naa i kamma. Anduŋ i ka a fayi dulaa le to. Niŋ i taata wo dulaa fanaŋ to. Silaŋ ɲaamoo futata Bakoteh dump site ɲaadii le? Katoo le keta. Ɲaamoo ka bo naŋ dulaa le to, a ye naa naŋ Bakoteh dump site. Woto wo mu pointoo le ti. Good evening, Sister Umi. Wo mu point baa le ti. Ali ali faŋ dahandi. I ye a loŋ Momodou Sabally be daamiŋ. I ye a loŋ wo tumoo Barrow buloo diyaata le de. Wo tumoo nuŋ a ka i miira le fo m be sii la, fo n te sii la. Janniŋ IEC, i be suuɲaaroo ke la a ye. Niŋ campaign, niŋ moo wo moo bi taa campaign la, Sister Mbasine, i nuŋ baara, i nuŋ baara. Juma Mubarak. Niŋ campaign o mina, i ka a ye ko ŋa moolu le soto jaŋ, a ye kodoo dii i la. Because wo waatoo, he doesn't know what he was doing. Because ate ye kuu kiliŋ ne je doroŋ, he, UDP ye a koleyandi m bulu le. Niŋ ɲinnu ko i ye moolu je jaŋ, but ŋa kodoo dii i la i ye taa. Saayiŋ, wo kodoo le buka soto. Muŋ na ali ka duusaanoo wele wele kaŋo moyi le? Ali buka a moyi. Kodoo le ka i diyaamundi nuŋ puru to go and then cash money from the cash point of Barrow. Momodou Sabally be temboo miŋ to saayiŋ teŋ, he just want to please Barrow. A maŋ lafi feŋ wo feŋ na de. He just want to please Barrow. You see, niŋ a very close person to the corridor of Barrow, m be kacaa la luŋ doo. A maŋ mee faŋ, just few days ago. A ko n ye ko, n ko, i fanaŋ te naa la UDP baŋ? A ko n ye, a ko fo i te naa la NPP baŋ? N ko a ye ko, i ye a miira ali te Ba Hussein le try la? Wo le samboo be sooneyaa la nte ti. Ba Hussein, ali wo le taa ali ye a samba. Yes, Cissé Kundanko Hadi, m be i kontoŋ na baake, baake, baake. N ko a ye Cissé Kundanko la beauty queen. Cissewolu buka ɲiiɲaa naŋ, bari ate wo ɲiiɲaata le naŋ. Definitely, n jooloo a be santo. Yes. N ko a ye Cissé Kundanko la, ali buka ɲiiɲaa, i maŋ toom je, Musa. Dookuwo. N ko, a ko n ye ko, Musa, n ko, bari i fanaŋ naa naŋ NPP. N ko a ye ko, a ko n ye ko, n ko a ye ko hani ko, hani nte maŋ naa saa, ali ye Momodou Sabally soto le. A ko n ye Momodou Sabally jumaa? N ko a ye ko, Momodou Sabally kiliŋo ko. Ali niŋ ali la ɲuu, a ko Barrow la general. Wo ye puru cari siifaa faŋo ke n ye telefonoo to. A ko n ye ko, a ye a miira ko a bi naa la a ye ntelu ke seleŋ seleŋ daŋo ti. N ko a ye ko hani ko, bari a ko a naata le genuinely, a ko saa ali maŋ ke kereŋ kafoo ti. Wo jeleta. A ko n ye ko Musa, nte be miŋ fo ke, Dukare naa naŋ, naa naŋ i ye naa NPP. N ko a ye ko, taa Ba Hussein ne try. N ko a ye ko because miŋ mu alitelu la ɲaatonkoo ti. N ko hani niŋ a denta baa kiliŋ faa kiliŋ na, ate naata siyaa nte ti puru ka ke koridaa tiyo ti. Nte be sawuŋ na le, nte soŋ na a la suutiyaa la. Moo miŋ buka decide noo. N ko a ye ko nte wo nte. N ko a ye ali taa Ba Hussein ne try. Maybe niŋ ali ye wo try, ali se wo samba. Baadiŋyaa niŋ kacaa be n niŋ moolu teema le, wo le fanaŋ ye a tinna m fanalu ka kuwolu loŋ. Wo le ka a tinna m fanalu ka kuu jamaalu loŋ. Baawo ntelu maŋ tara Gambia, m maŋ tara State House, m maŋ tara departmentolu to. So n ka kuwolu loŋ through moolu le la. N se wo moolu fanalu tentu. Bankudiŋ kendoolu be jee le. Bankudiŋ kende, kende, kendoolu be jee le. Wo ye kumalu fo n ye, a ko n ye Momodou Sabally, a ko n ye Barrow, a ko n ye i ye Barrow muta miŋ ti. A ko n ye saayiŋ, a ɲaa be yele kaŋ ɲiŋ la kuwo to le de. A ko, he knows what he is doing. N ko a ye ko, well, don't victimize my brother. N ko a ye, this boy is my brother. A ko n ye ko, i be a wuliyandi la le foloo, fo a ye taa, a ye kuwolu, a faŋo ye naa naŋ. Fo labaŋo, i ye a loŋ i ka doo je le a ko, komi Samsidin, ŋa a miira, is it Samsidin Sarr? Miŋ loota a ko Yaya Jammeh, ŋa miŋ bee fo n na bukoo faŋo, ŋa faniyaa le fo. Kodi? Momodou Sabally samba kaŋ wo liiniyaŋ ne la. So, m be a fo la Talib ye congratulation. Yes, yes. Amadou Baye Foss, look, i ye a loŋ, let me tell you, nte la politikoo mu tooɲaa le ti. I think ko Sabally was patriotic because wo tumoo a be opposition, a ka tooɲaa le fo bankoo la kuwo to. It's very simple. It's very, very simple. A ka tooɲaa le fo bankoo la kuwo to. I ye a loŋ, moo ka ke fenkoo ti le. Ibliisa fo a maŋ ke misilimoo ti? Ibliisa ye Ala batu ɲaamiŋ, fo ite ye Ala batu wo ɲaama le? Bari i maŋ a je a ye Ala sooki. Ala ko a ye ko m be i joo la jahannaba la, m be siimaayaa baa dii la, ŋa i joo jahannaba la. Because of a ye Ala sooki miŋ na ka sujudu m bemba Adama ye. Momodou Sabally a be UDP waatoo miŋ na, a ka miŋ bee fo mansakundaa ma, it's true. There is corruption. Hani bondidiŋo. Comme ite Amadou, alitelu le, i ye a loŋ ite mu kuluŋ kalaŋo le. Baadaa la yiroo. Haa, ite mu kuluŋ kalaŋo le. Wallahi, Momodou Sabally ka miŋ bee fo nuŋ kunuŋ, a ka tooɲaa le fo. Wo le ye a tinna hani a loota bii, niŋ a be Alkuraana aayoolu fo la, a ka aayoolu minnu fo, i bee tooɲaa, bari fo wo mankutoo le be ate la baŋ? Fo wo mankutoo le be ate la baŋ? Ɲiŋ ne mu kumoo ti. I buka kumoo, i buka a domo, i ka a lamoyi le. It's very simple. A ka miŋ bee fo Barrow ma, corruptionoo le be keriŋ. Baawo Auditor General report fintita jaŋ ne ko corruptionoo le be Gambia. Ŋa a miira Momodou Sabally faŋo loota jaŋ ne a ko Barrow la minister, finance minister faŋo ye a fo le ko corruptionoo bi jee le. A ko bari itelu dammaa nte. I niŋ private sector bee loŋ. Fo minister maŋ wo fo? Anduŋ Momodou Sabally, fo wo maŋ ke tooɲaa ti? So niŋ n niŋ a bota kafu kiliŋ bii, Momodou Sabally ko corruptionoo le bi jee, bii a naata muru naŋ a ko hani saayiŋ corruption ti jee. Baawo saayiŋ ate be wolu le kaŋ, wo mu muŋ ne moo siifaa ti? No, I've never said that ko you are not patriotic. I have never said that. I have never. Who is me to measure somebody's patriotism or not? I am not there to measure. I want to discuss with people genuinely on politics. That's it. And truth with reality. Finish, finito. N ko i be France le. M maŋ a loŋ i be a fo la France kaŋo to ɲaamiŋ. C'est vrai. C'est vrai. Yeah. So, obviously, Momodou Sabally, what he is doing, he is shooting himself into his leg. Because jumaa, moo miŋ ye a loŋ ko i genuine ta, who is going to listen to him? Fo i ye a miira ka microphone taa ka wuri, fenkoo be ke la, moolu ka wo le lamoyi? No, moolu ka i la kumakaŋo le lamoyi. I ye moolu je, i ka taa meeting dulaa, moolu ka taa political meeting dulaa. Niŋ i bota naŋ jee faŋo, niŋ i ko i ko, kaari ye muŋ ne fo, i ka a fo n ko wuuroo le be keriŋ, m maŋ a moyi. Bari feŋ feŋ kosita tantaŋo niŋ fenkoo, i ka wo moyi le. I ka wo moyi le. So it's very simple. Momodou Sabally be, bii niŋ Momodou Sabally ko a taata Bakoteh dump site le. Muŋ tuma loŋ Momodou Sabally, Bakoteh dump site be jee, muŋ tuma loŋ Momodou Sabally bota UDP saayiŋ a ka taa Bakoteh dump site to scrutinize those people? If he is a genuine person, anduŋ ate la politikoo mu tooɲaa le ti, hani i ye a tara niŋ wo be kuu kiliŋ ɲaamiŋ, ɲaa wo ɲaa, a ɲanta bankoo la interest le je la, a ye a fo. A ye a fo. That is called a decent politic, not politics of deception. Wo le ye a tinna n ko, he is doing advertisement for us. A be wo le ke kaŋ moolu ye. The guy doesn't know what he is doing. Ɲiŋ moolu minnu ka a nene, bii ŋa King Sport moyi le, a ko a ka Momodou Sabally le ke moo. Bari, i ye a loŋ King Sport, niŋ i be seetaanoo ɲiniŋ, nte, wallahi, biriŋ 3 years jot na. 3 years jot na. Nte be i la executive fenkoo kono le. Siiɲaa kiliŋ nomu n naata King Sport nene diyaamuta telefonoo to. Nte ŋa a distance le, because biriŋ nte ŋa a diyaamu kaŋo moyi forumoolu kono to, n ko ɲiŋ wo nte. He is a satanic person. I maŋ a je saayiŋ, a ko a ka Momodou Sabally le sikandi. Foroo lomu, fenkoo lomu, fenkoo lomu, pour ka wo sukusuku. Ka wo sukusuku, wo ye tu perr. Ate be wo nene la, niŋ a taata Western Union a ye domandiŋ kii wo ye. Niŋ a taata Western Union a ye domandiŋ kii wo ye. N be miŋ fo la Momodou Sabally ye. Keep it up. Dukare, n lafita fanaŋ i ye n maakoyi, Momodou Sabally. I ye taa area council fanaŋ, i ye a fo i naata le ka auditing fanaŋ ke. Amadu, nte buka nendiroo ke, nte buka nendiroo ke. Nte maŋ ke i la boo ti, i la, a ko saa be TikTok le. Nte buka nendiroo ke de. Nte maŋ tara TikTok. Nte ko TikTok, nte maŋ tara wo to. Nte kay be jaŋ ne to. So, miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, Sabally, we want to see more of this. People are laughing at you. I la kuwo keta balafaa ti. This heat of this kitchen, i te a contain noo la. You cannot contain it. I te a contain noo la. Because muŋ ne mu i la problemoo ti, you are a weak person. Sabally is a very weak person. I ye a loŋ hadamadiŋo i ka a loŋ ne. A juubee i ye a loŋ. I ye a loŋ luŋo miŋ na Sabally ye taabuloo busa Kairaba police station, a ko a bataata le. Nee danku jana, tee danku jana, tee danku jana. Ali maŋ polisoo loŋ. N ko polisoo la ɲiŋ right hand, niŋ a ye kuu miŋ loŋ jee, a buka lafi a la left hand ye a loŋ. Polisoo buka a faŋo faŋo trust. If you are a real service man, i buka laa i faŋo faŋo la. Because you always want to do that. Momodou Sabally be wo fo la, a maŋ a loŋ ko moolu bi jee le minnu ye wo moyi. A maŋ a loŋ ko there are genuine police officers minnu ye a loŋ ko i lafita faliŋo le la bankoo kaŋ. Moolu ye a measure. I ye a loŋ ko a taata. Moo miŋ ye a loŋ ko, yes, i nuŋ baara, Ablaye Sane. Ablaye Sane jumaa le kiliŋ? Moo miŋ ye a loŋ ko you are a graduate. Bari Njai Mane le ye a noo politikoo la. I maŋ a je Njai Mane taata, a ye a waafu in the market. Although i bota Njai Mane koto le. They didn't pay Njai Mane the real price. Okay. Sweden fo? Na uncle. Wo loŋ baŋ, Sweden. Njai Mane le ye a waafu. But the price, Musa Drame wolu fanaalu ye Njai Mane siŋo cikandi. Uncle, m be kamfaa siifaa la ali kamma, ali maŋ soŋ na musoo dii la n na, m be ali naati la Facebook le. Ali sii. Fo ŋa pare ali kamma. Badu de, ali sii fo ŋa pare ali kamma. Facebook m be ali naati la wo le to. Fo niŋ bari m be ali ye m maanee ne de. Umi, m be kontoŋ na baake, faamoo keta. Njai Mane ye a waafu price miŋ na, i bota Njai fanaŋ koto le, because what they think ko we have catch a big fish. Bari biriŋ kuwo futata Barrow la. Barrow was mad that night. Barrow was mad. Wo le ye a tinna, i be rally kuwo to. Modou Sabally, Ramu Sabally, Binta Sabally. I be rally kuwo to. Bari Lamin, n ko wolu ye i la kuwolu loŋ. Wo le kumfaata. I dunta doolu kaŋ ne fay koy ko fo Momodou la kuwo maŋ ali balafaa. Ali baadiŋo le mu, ntelu le niŋ ali be siiriŋ, ntelu le niŋ ali fenketa, ntelu le niŋ ali keta teŋ. Niŋ i ye ali nene, ali taata wo rally dulaa, i be ali la wo nataaloo, ali wolu jamaa, i be wo le samba la i ko Barrow ko i maŋ a je, Momodou le ye ɲiŋ moolu bee naati. Momodou be dookuwo le de Kombo de. Momodou teŋ, Momodou teŋ. I faŋolu le be ke la i faŋolu baariŋ kewo ye jaloo ti. Bari Barrow la madness, biriŋ i ko Barrow ye ko ŋa a samba naŋ ne. Motoo faŋo, a la moto sotoo keta ɲaamiŋ, miŋ ye a tinna a ye motoo soto, miŋ ye Barrow daani. Ko UDP ye motoo le dii a la, Wakili Reke ye motoo dii a la. A ka miŋ fo ko, Barrow ye n welcome cabinet roomoo le kono, cabinet fonkoo kono, n ko, wo bee keta ɲaamiŋ, ŋa a bee loŋ ne. I ye a loŋ, n ko, ntelu ŋa n baari musoolu dii Barrow la. Fatou Bah mu n baari musu le ti, fenke musu fulaɲaŋo faŋo tondi, ali m maakoyi. Ayiwa, ali wo poliisoolu le. Sadio. Sadio Mbaalo. I ye a loŋ, Sadio Mbaalo, wo niŋ n baari musoo diyaata baake, Maimuna Balde. Sadio, thank you. Kinsilasi. Wo niŋ Maimuna diyaata baake. Anduŋ Sadio is from around, ŋa a miira ko fo Sarangay baŋ, something like that. Maimuna duŋ faamaa fanaŋ na musu doo bota wo maafaŋo le la. Wo le Maimuna faŋo baa ti. So, wolu mu nte baari musoolu le ti. Sadio ye Musa Kunda side maa le. Fatou Bah maŋ Musa Kunda maa de, ko an ko Gine i muta. Ko Gine de. Haa. Ate mu wo le ti. Bari Sadio wo ye Musa Kunda maa le, is Gambia diŋ lansariyo loŋ. So motoo, miŋ ye a tinna motoo diita, ŋa a loŋ ne de. Momodou Sabally, attention, n ko i le ko, ŋa miŋ loŋ i la kuwo to, i faŋo maŋ a loŋ. I faŋo maŋ a loŋ. My brother, Jalan Kinte, I don't care whether a niŋ Giite mu twin le ti, jumaa le be ɲinnu lamoyi la Gambia? Ɲiŋ moo fuloolu. Who is going to listen to them? Bile, ŋa a loŋ ne, I know about it. Nte mu Musa Kunda mamariŋo le ti. Sadio could be n baadiŋo. Because Sadio niŋ Maimuna Balde, Maimuna Balde baamaa, Maimuna Balde faamaa mu n faa le ti. Wo buka n kumandi n too la, a ka a fo n ye le baaba. Haa. Nte fanaŋ mu alifaa le ti Musa Kunda de. A ko, baawo i ye n too laa alifaalu la. So, Momodou Sabally, motoo sotota ɲaa, wo le ye a tinna i be rally kuwo to, wo rally faŋo, fenke fanaŋ, fenke, Buwa Sedi, wolu fanaalu maŋ tara, they not with that idea much, because muŋ ne mu, i ka miŋ ruumoo Buwa ye, minnu faŋ ka bo Momodou Sabally la moolu koto, i ko ayi ko bari a ko a lafita gouverneur-yaa le, Central Bank. Buwa la palaasoo. Ɲoo sinci kandoo loŋ. Bari, wo gouverneur-yaa tooɲaa le mu, a fota le. N be wo yitandi la n na brother la bii ko a fota le. Anduŋ miŋ fota i ye ŋa a loŋ ne. I ye muŋ ne fo i ye, Barrow ko he is very happy with Buwa Kinte, Buwa Sedi. A ko i ye dulaa doo juubee. And none of the cabinet ministers, even Musa Drammeh, don't want you to work in his department. Maybe ntelu la ɲiŋ kumoo si a tinna i ye i ɲiŋ makiŋ. I don't care. He's a Gambian. Baawo Barrow ɲanta amnesty le dii la a la, bari Barrow ko a ye a pardon le. Nte be lawyer le la kumoo taa la. Nte be lawyer le la kumoo taa la. I ye a je luŋ doo loŋ Barrow aniŋ moo naani, i be kacaa la, Sabally la kumoo naata jee. Sabally la kumoo naata. No, you see, Barrow saayiŋ maa de, a fanaŋ is, c'est la même chose. Aba, I think ko Barrow le smartta Sabally. Biriŋ i ye a fo, I be wo kacaa la jee, i jeleta, i ye Doctor Ceesay fanaŋ na kumoo fo. I ka a ye ko bari, but i ka a ye ko sir, His Excellency, i ka a ye ko no, i la politikoo maŋ bete. I be a yooti kaŋ ne de. A jeleta. A ko i ye ko ali a bula, a faŋo le bi taa la. A ye a bee fo Gambiyankoolu ye wo koolaa. Bari wo buka yaŋ fo. Bari niŋ i niŋ a siita, wo le ye a tinna i ye nte je, hani nte niŋ Barrow, hani niŋ i ko ali ye ko Musa niŋ Barrow siita le, wallahi, ali te a jiyo taa, ali ye miŋ. Niŋ i maŋ i keekuŋ, n te Denton Bridge kuntu la. Kaatu muŋ ne ye a tinna? Because ŋa Barrow mankutoo bee loŋ ne fo ka pare, a be n bulu. A la jentulumaaniyaa, a la famma jiyo, a la feŋ kete n te fake noo la. A maŋ possible. Moo miŋ ye a loŋ ko a buka a la fo kumoo, a buka a kantaŋ. Wo doroŋ ne be nte la jaŋ saayiŋ. A be miŋ bee fo kaŋ nte ye santo. Haa. He cannot outsmart me. No matter what. Hani i ko ko n niŋ a siita le, bankoo la kuwo loŋ baŋ, bari politiki kuwo te nte niŋ a siindi la. Walla ka a fo danko doroŋ ko, i ko ŋa taa State, n bi taa muŋ ne ɲini na State House? Nte ka taa waa doolu liifoo faŋo la Gambia fo ŋa seena, n buka taa Banjul. Nte, n ka taa liifoo la fo ŋa seena, n buka taa Banjul. Jack Jack. Bari i ye a kummaayandi wo to baake le. I'm telling you, because miŋ mu problemoo ti. N ko, i ka moo loŋ ne. I ka moo loŋ ne, a maŋ jari feŋ ke la. You see, moo miŋ ye a loŋ ko, a ka sii, a ka kuma baalu fo, a be kuu baalu fo la, just danko ate lafita miŋ na. Wo bee ite nene noo la ɲaadii le, i fanaŋ ka taa loŋ, i ka a fo ko, he! Bari tooɲaa, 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 liimaaniyaa moo loŋ. Liimaaniyaa moo wo buka promise o fail. He, bari tooɲaa, tooɲaa, a famma jii le. Ina as a president. Hey! N ko, president jumaa le be Gambia miŋ buka kamato taa ke ka a floss? Fo nte buka taa kamoo to? Hoy, soobu ke, presidentoo bee le ka taa kamoo to. Niŋ i maŋ tiisuu taa i ye a fita, i be i buloolu taa la i ye a kuu. Moo buka taa a kuu i ye. Fo moolu le te. Ala le ko ŋa i horoma. N na maralilaalu, n si i horoma, ŋa i buuɲaa. Bari i ka domoroo ke le ko i ka domoroo ke ɲaamiŋ. I ka i miŋ ne ko i ka i miŋ ɲaamiŋ. I ka i laa le ko i ka i laa ɲaamiŋ. I ka sii noo le ko i ka sii noo ɲaamiŋ. I ka taa kamoo to ko i ka taa kamoo to ɲaamiŋ. What is the difference? A be ko le wo tumoo Yaya Jammeh. Niŋ a bi taa kaŋ Fooɲi. You see, i ye a loŋ Yaya ye Gambiyankoolu outsmart muŋ ne la? Niŋ a futata ɲiŋ sutu baa kono. A president moto, i ka moto doolu soto le minnu ye a loŋ ko maybe i si jonkoŋ soto a kono. Bari Yaya Jammeh ka bula wo moto miŋ na, jonkoŋ ti jee. Jonkoŋ ti jee de. So niŋ a futata sutu baalu kono, a ka taa, a si a fo i ye jinoolu le be jaŋ, n ka taa jina bayoo la. Sumunaaloo walla buwoo, a ka taa wo le la. Niŋ a pareeta a ye naa naŋ. Karabaŋ jii diimaalu le be i bulu. Niŋ i ye a maa, nobody will know. N ka kuma le fo ali ye. Yaya was one time. Yaya one time, a ye saasaa soto le. A ye saasaa soto le nuŋ, miŋ ye a loŋ ko a buka the rest, a buka a keep noo baake. A buka a keep noo baake. So bari niŋ a taata wo sutoo kono, niŋ a be finti la naŋ rek, ka a faŋ fenkendi, ko a ka jinoo le bayi, a fo la ko a ka jinoo le bayi. Ko a ka jinoolu le bayi. Hani nte, niŋ ali ye nte faŋ ke president ti, ali be kuu jaa, ali be feŋ de, i ye a loŋ Ala la soori feŋo loŋ ɲiŋ ti. Ala, niŋ a ye i ke ɲaatonkoo ti. Wo le ye a tinna i ko ka presidentoo dookuu, moo i ko a buka muta noo. Muŋ ne ye a tinna a buka muta noo? Because Ala faŋo la tankaroo le ka tara a kaŋ. Because bankoo bee la ɲaatonkoo mu ate le ti. Niŋ dabaroo ɲanta tariyaa la ka wo muta, woto bankudiŋolu be ɲoo baŋ na le. Officer. Bankudiŋolu be ɲoo baŋ na le. So, miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, hani kabiriŋ n na wo dindiyaa waatoo, wo tumoo ntelu la dindiyaa waatoo, niŋ Jawara bi naa la. Ndeysaan. Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la a ye. Waati doolu, i ka Jawara je le fo a ka koyi. Jawara katu air condition o le koto. A la dulaa air condition. A la botoo kono air condition. A la dookuu dulaa air condition o. Feŋ wo feŋ air condition, a bee niŋ baluu ɲiimaa. Muŋ ne ye a tinna wo baloo te leeri la? Muŋ ne ye a tinna baloo te leeri la? Wo tumoo niŋ i dunta minister doolu la ofisoo kono, kapetoo, moolu, Gambia wo tumoo moolu maŋ dali kapetoo la baake, bari niŋ i ye kapetoo tara wolu la ofisoo kono, i ka a miira sponge niŋ i loota a kaŋ. Labaŋ a ka ke i fee kuu doo le ti. N dunta minister jamaalu la ofisoo kono nuŋ de, nte, n na dindiŋyaa waatoo. Ŋa a remember faŋ, Modou Musa Njai, n niŋ n faamaa benta Central Bank, n niŋ n faamaa bi taa kaŋ. I ka ɲoo kumandi too doolu la, i ye a loŋ keebaalu, i ka ɲoo kumandi too doolu la. I ye ɲoo kumandi wo la. A naata, Modou Musa Njai ye ɲiŋ, n ko ali ye fenkoo je, popeline, popeline warambandiŋ, aniŋ daabaa kurutundiŋ, a ye wolu duŋ. 15 dalasi a ye n soo wo le la, 15 dalasi, 5 5 dalasi kutoolu, pul! 5 5 dalasi. Bari bii, wo 15 dalasi o, wo be ko la ko 10,000. Kaatu wo mu wo le ti. I remember wo waatoo, niŋ n niŋ 5 dalasi faŋo taata school puru lunch, karammuŋo bee ka a loŋ ne ko bii, kaari niŋ 5 dalasi le naata. Kodoo be barakariŋ. Bari Saa Dawda maŋ kibiri de. So Barrow saayiŋ, Barrow saayiŋ a ka i miira le, the aftermath of me. Now I am seeing millions. Moolu bi naa la, i be kodoo dii la n na, kickbackolu be jaŋ ne. Because a fota jaŋ ne ko Barrow ye kickbackoo taa jaŋ ne from Social Security. Ben Suwareh ye a fo, a ko a be Ben samba la kiitiyo la. Ibrahima Wulu Sankare loota a ko i be lawyer le, i la lawyer, they are consulting their lawyers because Ben ye kaŋo le laa Barrow la. Bari hani bii, fo labaŋ nte ka a ko no, niŋ Barrow maŋ kodoo soto, we want to do GoFundMe for him. Puru a ye Ben samba kiitiyo la. Bari hani bii wo kiitiyo maŋ ke. Hani bii wo kiitiyo maŋ ke. Woto Ben ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Muŋ ne la ali maŋ a samba kiitiyo la? Ben ko he is ready puru ali ye a samba kiitiyo la. Bari ali maŋ a samba kiitiyo la de. So nte be miŋ fo la, Talib Ahmed Bensouda, congratulations. This young man, ali ŋa a celebrate. President o buka siinoo noo, Talib. Fatou Bah buka siinoo noo, Talib. Minister buka siinoo noo, Talib. Saayiŋ ko Momodou Sabally le bota nuŋ UDP, ate ye a loŋ ne, he will fight with Talib, because Talib baamaa, wo le ye a samba nuŋ commissionoo to. Momodou Sabally, i ko i karanta le, i taata University of Washington. So they are using you. You become a liability, total liability of Gambians. A young man who cannot use his brain. A young man who cannot feed himself. He must be fed through hypocrisy. Talib is born with a golden spoon in his mouth. Nte baamaa taata karaŋ muŋ to le, a mama. N baamaa mama, Baa Foodee. Baa Foodee. Jaarikunda. Aniŋ Murubaa le ka taa karaŋ muŋ to, ka i bayi. Murubaa, a ko a diŋ, a ko a te lasidi te kafiriyaa karaŋ ke la. A ka taa n baamaa, a ka taa i batu karaŋ muŋ to, ka i bee bayi. Ate la, ate diŋolu. A ka i bee bayi, Murubaa. Bari n na Ami Bensouda karanta. Bari n baa fo Sabally, kunindiŋ meremerilaa. A faŋo le ka a la kiloo to, n ko i maŋ Yankuba koliwolu ɲininkaa, APRC nkoolu. Biriŋ i ko 100 million damage. Ami Bensouda duŋ ko i ko, walla ali be finti la le kenebaa to, ali ye a yitandi duniyaa bee la ko ali ye miŋ bee fo, ali ye faniyaa le fo. N ko, ŋa APRC-nkoolu je ko press conference. Naata i ko, ok, naata press conference wolu la. I ye a loŋ, ŋa fonkoo ke jaŋ ne nuŋ, ŋa kumalu le fo Ami Bensouda bari ŋa n fani. Ami Bensouda maŋ bete. 100 million. Biriŋ a ko 100 million, i dunta ɲoo kaŋ ko, hee! I se n bee waafu, i ye n na koridaalu waafu, i ye n diŋolu laa kaŋ ka i waafu, n be ɲiŋ kodoo bondi la miŋ? Ali ŋa taa ko, a ye miŋ fo ŋa a ke. Biriŋ looyaalu ye leetaroo kii i ye. Biriŋ i ye letter read, i ye a fara, i ye a read. Hee, ko ini, no, no, no. N be finti la le. Ntelu ko n be politikoo la, bari yaara faŋ. I faŋolu taata sii, i ye press conference o ke, i ko ŋa miŋ bee fo ŋa faniyaa le fo. Labaŋo i ka muŋ ne fo? Hee, Ami Bensouda moo kende baa le mu, Ami Bensouda feke le mu, Ami Bensouda teŋ. Look at it. These are from a decent family. Taalibila, fenke, taalibila stepdad doo bi jee, wo keta député wo ti nuŋ Kuntaur. I remember that. These are from a very decent, good family. Wo le ye a tinna wo waatoo miŋ na i ko campaign be keriŋ, i ka a fo ko Talib mu Naaroo le ti. Wo le ye a tinna n ko Naaroo le ko, ali naa ali ye Naaroo faasaa. Ntelu maŋ sii fata n faŋ si loŋ. Bari itelu le ka Talib kumandi wo la. So m maŋ a loŋ, Naaroolu minnu ye a loŋ ko i wuluuta Gambia. Jumaalu la Gambia diiyaa be Ramis Diab ɲaato? Jumaalu la Gambia diiyaa be Ili Milik ɲaato? Jumaalu la Gambia diiyaa be Musa Musa wolu ɲaato? Wolu diŋolu, Leila Musa wolu, Ramsi Diab wolu. Niŋ ali maŋ ɲiŋ Libanese wolu loŋ, ali taa boloŋo kono. Georgetown, Kauru, Basse, Kuntauru. Ɲinnu siita nuŋ wolu to, because i ka sii tendaalu le to, i ka tiyoolu saŋ nuŋ moolu bulu. Business baalu le be i bulu nuŋ. Makati. Ali ŋa a kata ŋa n na bankoo loŋ. Talib Ahmed Bensouda baŋ, wo baa mu Jaahankoo le ti. Jaahankoolu kuu kiliŋ, wo le mu i la problemoo ti doroŋ. I niŋ moo buka diyaa monoo to de. Niŋ i taata Jaahankoolu yaa lunta i yaa la, ali ke kuu de. Monoo santo ka tara sumuyaariŋ ne, bari billahi niŋ ite le ko m batu, i kalamaa fandi wo le ye wo ke, i be kaŋo fara la. Because i buka paree niŋ moo ye i la monoo miŋ. Wo le ye a tinna mono kandoo, ite le monoo bondi na ɲaamiŋ ka a naati wo le ɲaa, i buka a sumuyandi de. Nte la moolu loŋ. I ye a loŋ Jaahaalu kay, itelu kay. Jaahankoo ko tinkoo ka dii le, Ami Dramé wolu. Tinkoo ka dii le, Jaahankoo ko tinkoo ka dii le. Luŋ t'a la, fasaŋ t'a la. Sako niŋ i ka a meeku meeku. Ŋa ali loŋ ne de, n niŋ ali siita le. Because wo tumoo ntelu yaa, fonko, nte every day, n na best friend was Jaahankoo, saayiŋ a be America. A be America. Every day, nte ka siima itelu le la suwo kono, ate ka siima ntelu yaa. Every day. Because wo tumoo futoo diyaata nte ye baake. So itelu ka futu siimaŋo le ka keeyaa mostly. So nte ka siima itelu le yaa. Futoo, wallahi, wo tumoo wo ka diyaa n ye nuŋ baake, n na wo dindiyaa waatoo. So ate ka taa, ate ko futoo ye a facile. Ate fanaŋ ka taa siima ntelu la. He was my best friend, laa le ka n talandi. Hani n faamaa niŋ a be feŋ saŋ na n ye, a ka a fula fula saŋ ne, n ka a talaa le. Niŋ wo. N ka a talaa le. He was my best friend. Jaahankoolu mu moo kende baalu le ti de. Anduŋ moo tilindiŋolu le mu i ti. Yes. Yes. These are very good people. Wo le ye a tinna Gambia, niŋ ite be sii jumaa le maa la, i be miŋ tu la jee, siyo miŋ ye a loŋ ko, ite be a fo la ko, ite maŋ wo siyo la moolu soto. I ye a loŋ ntelu mu half Kaasoolu le ti. Half boloŋ kono, half Kombo. Half Mandinkoo, half Fula. Ntelu mu half caste le ti. N baamaa baamaa la moolu ye suruŋ a ma. N faamaa faamaa la moolu fanaŋ ye suruŋ a ma. I ye fuloolu maa. So, obviously, saayiŋ nte mu muŋ ne ti? Nte mu muŋ ne ti? After Mandinka musu jambaa le be n bulu. Soose yi. Ko Soose yi. I ye a miira i ye i loŋ. Ali maŋ i loŋ de. Kuloo miŋ be jee, ali maŋ a loŋ. Ali ŋa fata ɲoo la puru sii kuwo la. Ŋa wo landi aside. We talk on constructive politics. Yes, Janha Janha. Janha Janha, i be ɲaadii? Constructive politics. You see, Talib, a be heart attack o dii la Momodou Sabally la le. A buka sii noo. Ndeysaan. A be heart attack dii la Momodou Sabally la le de. Momodou Sabally, Adama Barrow le ye campaign-o ke Talib kamma. Fo miŋ nene maŋ ke in the history of Gambia, president ka taa house to house. A maŋ dindiŋo manage noo. Is the love that is unconditional love. It's somebody, muŋ ne ye wo love earn to Talib is because of his hard work. I be i faŋ batandi la. Nte ŋa a miira i bi taa la loo la marché-o le teema, i ko jamma, i ye dulaalu yaayi le, i ye dulaalu yaayi. I ko, dulaa maŋ noo, bari ŋa taa i ka a fayi daamiŋ. Talib te taa la dookuwo la jee de. Talib te taa la dookuwo la jee. Because tooɲaa tooɲaa, kayitoo miŋ be i bulu, i maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la ka taa ɲaama koo la. I la makaamoo tambita wo le la. A maŋ ke ko ɲaama koolaalu maŋ fonko, bari ite ye field miŋ karaŋ, n be wo le la. I ye field miŋ karaŋ, wo ɲaama koolaalu, i maŋ fisiyaa i ti de. Wolu le ka ite fanaŋ faŋo seneyandi. Nte niŋ ite bee. Bari i ye field miŋ karaŋ, ite maŋ kututee noo wo to, baawo niŋ ite siita ite ko, saayiŋ the economy is good. Momodou Sabally, feŋ maŋ tara i diyaamundi kaŋ de, blank check. Blank check miŋ niŋ i naata a banque ko i ye a bounce le. I ko i ka a bounce le. Bravo, Talib. Bravo, the young man, the young dynamic mayor who has given this young man the sleepless night. But you are too young. Kana i faŋo diagnose saasaa doolu la just to satisfy Fatou Bah Barrow. Because Barrow mu i la ɲiŋ acknowledge. Let me tell you that. Barrow ka i miira kuu doolu la saayiŋ. You, Barrow, you cannot bring that hypocrisy to him. My brother, I am beginning to, are you an agent? Why? You are so desperate. Why? You joined the ranks of Rambo Jatta. Jealousy. Jealousy. You would have used your brain, do something. Take a back seat on politics. Pursue your technocracy. Dukare. Because bii felenti i ye advertisement o ke Talib ye. I think we should pay you for that. Thinking that ko i be Talib le tiɲaa kaŋ. He's been promoted. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noo i bota siiriŋ. I be Talib la kendeyaa fo la. I be a fo la muŋ ne ɲanta, pour wo le ye a, Talib le ɲanta tara la wo dulaa to. Ite le daa be a fo, fo radio le be diyaamu kaŋ. I la sister taata jaŋ ne ka Talib accuse. Wo accusationoo bee keta miŋ na. Fo ali maŋ a loŋ ali ye hypocrisy miŋ ke wo to. A keta le ko Talib taata naa hakkiloo la le. Ha! Officer n ko, inna lillahi. Mamadou Sabally, 1,000 dollars, ɲiŋ ye wo le dii Mamadou, a so a la biriŋ moolu be kodoo kafu la ɲoo kaŋ. 1,000 dollars. 50 something thousand dollars. Ali a fo a ye sabari. I la sister, a loota jaŋ ne ka Talib, ka accusation baa laa Talib kaŋ, simply because of muŋ ne mu, siiɲaa jelu loŋ a ye projectoolu samba Talib yaa, haa, ŋa kafoolu le soto minnu ɲanta naa la, n ko n be rally le ke la yaa, n ko n be rally le ke la jana, n ko n be rally le ke la teŋ, n ko n be rally le ke la teŋ. Talib ko a ye ko i batu niŋ UDP la mitiŋo siita i ye i samba naŋ jee. A buka kodi soto Talib bulu. Saa ko n batu ŋa niŋ Rohey kuŋo taki. UDP nkoolu ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ de. Luŋo miŋ na, i be UDP la tooɲaa fo loŋ na miŋ na. Luŋo miŋ na i taata Yankuba la kiitiyo fanaŋ to. Ramu Sabally was part of UDP that time. Bari biriŋ a fintita naŋ a ko poliisoolu le ye ate lipa, a be laariŋ bankoo to. Ali ye UDP nkoolu moyi le, i niŋ poliisoolu be ɲoo la baŋ? Moo bee ye ɲoo ɲininkaa miŋ na, bari wo, ate taa video maŋ soto, nataali maŋ soto, moo fanaŋ maŋ tara jee miŋ si a kuwo fo ko, haa, i ye ɲiŋ ne ke a la. N ko ali ŋa n attention de, n kana boyi poliisoolu kaŋ de, baawo ntelu ko n be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Bari biriŋ Momodou Sabally taata, ate Ramu le ye moo doolu kumandi. Haa, UDP nkoolu felenti be n neŋ na, i be n baa neŋ na. Audiolu be n bulu. Moolu ko a ye ko audio kii naŋ. Audio maŋ naa. A meeta kotenke a ko n ye hani i ka n call le, n ko a ye saayiŋ i ka i call number miŋ na, number dii, moolu be a find out la le jumaa loŋ. A meeta a ko hani moo maŋ n call. Wo waatoo, a be loophole ɲinoo la, a be taa la ɲaadii le. Baa ka, a ko, ate, Ramu maŋ tara Adama Barrow de. Ramu ko ate be Momodou Sabally le. Niŋ Momodou Sabally taata daa wo daa. A ye kaloolu minnu ke aniŋ fenkoo, niŋ i ye a miira ko politikoo mu caahaandiŋo le ti, wo tuta i bulu jee, i ɲanta taa la tuubi la le. Wo le ye a tinna kunuŋ ŋa wo le fo Fabakary Tombong Jatta ye. I sanjoo ye siyaa, i la miiroo ye dooyaa, i ye haasidiyaa. Niŋ Fabakary, Ala maŋ tanka la a la, a ye ke nte baadiŋ ti. Bari komi moo miŋ ye a loŋ ko i ko, alitelu baadiŋo loŋ, walla ali faa loŋ, walla ali bariŋo loŋ, walla ali mama loŋ, walla ali kotoo loŋ. I ko de ɲiŋ de, ate ye ɲiŋ palaasoo soto because a ye naafikiyaa le ke. President faŋo loota ko kaari naata i yaa naafikiyaa la, wo le ye a tinna ŋa ate taa dookuwo la. Ite ɲanta diyaamu la Gambia le baŋ, Fabakary? Ite ɲanta taa la salijiyo le muta la silaŋ, i ye baadiyaalu minnu kuntu, i ye teeroolu minnu kuntundi, i ye muru Ala kaŋ. Fo Ala si i maakoyi. I ye a loŋ Sidi Malibali Njaay, nte te wo danku la. I maŋ a je a niŋ Fabakary la kumoo foota ɲoo kooma ɲaamiŋ. A ko Lawyer Darboe le ko i te ate arrest. Bari journalistolu ye a ɲininkaa le de. Bari ite ko Barrow te kalindi la jee, a ka a fo du ma wax si loolu. I don't want to talk about that. A tuta Barrow bulu jee. Ite sanjoo siyaata sanji 50 niŋ feŋ ti. Sidi Njaay sanjoo siyaata sanji 40 niŋ feŋ ti. Ali la alifaalu duŋ wolu le siyaata alitelu bee ti. Alitelu nene maŋ ɲoo la baadiŋyaa loŋ kabiriŋ impassoo kono. Saayiŋ noŋ i be a fo la ko suma first cousin la. I ye bunjaŋolu loo. I be n na kodoo purtu parta la. Bari, Nogoy Njaay se faa, a maŋ jaararoo soto. Solo Sandeng na dimbaayaalu, Adama se wolu fintindi buŋo to. Fatou Camara hayinaŋ, i maŋ tara kendaariŋ. Sukai Dahaba se faa, Adama maŋ wolu maakoyi. Bari Sidi Njaay se bunjaŋo loo, miŋ ko Adama te kalindi la. Bii wo Sidi Njaay le ka malibaliyaa kumoo fo, a ka diyaamu, ali ka ali faŋ batandi wo la. Fo a ka a fo ko ate la politikoo, buuɲaa niŋ horomoo le be wo kono. Ate miŋ fo la a faamaa ye, fo a ye a miira a be wo fo la Ba Ousainou ye le. Ka a fo ate la politikoo kono, famma jiyo le be wo to, aniŋ kuluwo. I be a fo la i faamaa ye le a maŋ kulu. Sidi Njaay te a fo la a faamaa ye a maŋ kulu. Non. Hey, kumoo ka moyi le. A buka domo. Sidi Njaay maŋ siyaa nte ti. Nte wo fo la Fabakary, bari Fabakary ye naafikiyaa le ke, wo le ye a tinna n ko ate taa mu naafikiyaa le ti. Bari Sidi Njaay taa malubaliyaa le ti. Ate miŋ fo la a faamaa ye, a ka wo le fo Ba Ousseynou ye, a bee mu nuŋ pour i ko i ka Barrow le satisfy. Ali te Barrow sukusukundi noo la Ba Ousseynou kaŋ saayiŋ. Niŋ i ye a loŋ ali te, niŋ i ye a loŋ ali be nendiroo ke la, ali be kuu wo kuu ke la, ali te le continuer wo la. But Barrow must change, and change will change Barrow. Sidi Njaay malubaliyo, n ko niŋ Sidi Njaay benta kiitii dulaa, billahi niŋ ŋa a laa a kaŋ. N be siiriŋ, nte be siiriŋ halloo ɲiŋ kono niŋ i dunta, because halloo be teŋ. Nte be siiriŋ on the right, Sidi Njaay be siiriŋ on the left. Silandiŋo le be n teema. Ntelu le be na siiraŋo le faŋ. Bari n ka n ɲaa bula a ɲaa kono, niŋ ŋa n ɲaa bula, niŋ n ɲaalu benta rek, n ka n daa le kiŋ, ŋa n kuŋo jiijaa. Billahi, wallahi. Sidi Njaay ye muŋ ne ke? A wulita. A ko, miŋ be siiriŋ ate bala, a ko wo ye naa side to, ate ye duŋ konoto. Ŋa a threaten n ɲaa doroŋ ne la. N ka a juubee, nte fanaŋ be ate torture kaŋ wo le to, mental torture. Niŋ ŋa a juubee, ŋa a juubee, ŋa a juubee, ŋa n daa kiŋ, ŋa n kuŋo jiijaa. Malubaliyaa be a fee ɲoo ma. Kuluubaliyaa be a fee ɲoo ma. Fo ɲinnu ye a miira moolu mu tooleyolu le ti. Sidi Njaay ye bunjaŋo loo noo ɲaadii le? A ye kodoo bondi muntoolu to? Did you take a loan from the bank? I maŋ a je saayiŋ Sabally ka tu ate le tentu la. Wo le ye a tinna, ali maŋ a loŋ miŋ bee be keriŋ de. Bari Momodou Sabally, Momodou Sabally, Momodou Sabally, ate be bataa la baake le. Because muŋ ne mu problemoo ti? The only thing Momodou Sabally could do, wo le mu ka taa, ministry maŋ lafi a la. There is no ministry who want to work with him. There is no ministry miŋ lafita pour i niŋ a ye dookuwo ke. A ministry ti jee. So niŋ wo ko a ka taa ka Talib le scrutinize, ka taa dumping site. A ko a ka Talib la dumping site. Wo mu Ala tentu baa le ti. Baawo dumping site, ɲaamoo le ka naa fayi wo to. Saayiŋ niŋ Talib, niŋ ate taata dumping site le, wo mu Ala tentu baa le ti ko. Fo ɲaamoo le ye a faŋ samba jee? I ye a loŋ ɲaamoo maŋ a faŋ samba. Moolu le ye ɲaamoo samba jee. Feŋ ne ye ɲaamoo sii jee. Ali ali faŋo dahandi. Haasidiyaa le be a fee ɲoo ma, aniŋ a be agentiyaa la, just to satisfy somebody's ego, ka wo massage. Just to massage somebody's ego. Alitelu le be ali faŋ batandi la wo la. Ali kana ali faŋ batandi. Dukare koteke, a fo Barrow faŋo le ko n lafita n taa Auditor General yaa la, ŋa taa n be a foloo la niŋ area council olu le la. N ko ali ye a je le kuwolu minnu be area council, CEO olu niŋ director. Foloo di commission, i la commission o. So let us not bother ourselves. Momodou Sabally is now, ndeysaan, a confused ta le. A la kuwo mu balafaa le ti. Ali si alifatiyo taa a ye. Ali ye a so duwaa la. I ye a loŋ ate maŋ kuu kiliŋ ne understand. Patiyo la sadaa, wo tumoo i ka a dii a la le. Gambia diŋ kendoolu ka i la sadaa cika le i ye a dii a la. I faŋo duwaata moolu minnu ye, i duwaata wo kafoo ye, pour a la ɲaatotaa. Niŋ ite ko i be wo kafoo tee la silaŋ, duwaa de niŋ wo seleta, a taata le. Mashallah. Wo to ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N lafita wo le fo la ali ye, ali si ali ye relax. Momodou Sabally be ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋ miŋ na, luŋ wo luŋ ali be kuu doo le je la. Youth are happy le mu, fonkolu le be jana, a de, tene, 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 ate le ye a loŋ miŋ be keriŋ. He knows what is going on. Talib duŋ, ali nene te wo la jaabiroo moyi la. Ŋa a miira a ka wo le kumandi jaŋ Teddy Bear la. Ate ko ate mu misilimoo le ti, tasabayoo le ka tara a buloo kono. Ala la hadamadiŋo. Ala la hadamadiŋo. A be kallankeyaariŋ ɲaamiŋ. Ala la hadamadiŋo, a ye a buuɲaa ɲaamiŋ. I ka loo, i ka kuma doo fo wo ye. Muŋ ne be ate bala miŋ te Talib bala? Hadamayaa to. Talib nene te ate kumandi la too doo la. Wo dindiŋo kuŋo faata, a be a la dookuwo la, wo ye bankoo le je. Wo le ye a tinna banku diŋolu, I ye i la karitewo fayi a ye. Wo le ye a tinna bankudiŋolu ye i la karitewo fayi a ye. Wo to ali ŋa Ala tentu baake. Ali kana ali faŋ confusindi a la. Ali a bula luŋ wo luŋ ali be doo le je la. Luŋ wo luŋ ali be moo pisaaliŋolu moyi la i ko i taata le, i ye ɲiŋ ne saŋ, i ye feŋ ke taa le, i ye feŋ ke taa le. Ali ali ɲaa kaasi la. N ka miŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne. Wo to ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Bii jumaa luŋ baa la. N naata le doroŋ ka ɲiŋ ne fo ali ye. Momodou Sabally, a maŋ tara feŋ wo feŋ na, a be jalousie dammaa le la. Fondinkewo ɲiŋ ye i batandi le de. Fondinkewo ɲiŋ ye i batandi baake. Ali abaraka baake. I thank you all.